shule ya islamique ico gihe yari terminale achavuga ati we petit kwa talent nataka tufanyage nyimbo moya hivi yawa mu buterere utavuga ni si byiza rero urumva nabibona kandi si byiza ibintu umwana bibona kiri muto wotumubona basi ibintu bibi ukuze kuko ukuze uvuga ati uramenya no kuko icyakureze ni cyiza ariko icyakureze kiba ari kibi nawe ubuzima bwawe utuguma uhura n'ibintu bikugora cyane kubera ko uba ufite ikintu kimiyora kote noir nyene gusa ico nzi si ikintu cyiza kandi ikintu cyanyishe gose caranyishe cyane ku buryo ntakunda no kubivuga cyane kubera ko mbabarira kumwe na ntuzenye na tizo nyene uri soko mutavuze ko musohokana oya ariko arakubaza avuga ati mwebwe murasohokana donc akubaza ati none wewe wamukunze kubera amafaranga nawe akavuga ati uyu muntu bazomufunga avuga ijwi gusona muri kiganiro. Salut guys, muraho murakomeye, j'espère yuko meze neza muguwe neza mushima Imana ko natwe dushimana muri BI ni Gloria Munezero kuri micro comme d'hab murabizi sinigana nicara DJ nyene na mamba mfise umushitsi na mamba mfise abantu twicaranye kugira ngo dushobore kuganira ku yindi ncuro turi kumwe n'umuntu ari rya mbere tumwakiriye muri BI ntituri muri studio mwabibonye ikibazo ca Regidezo ariko turi ahantu heza cyane bama baduhaye ho gukorera muri residence ubuntu tumwikaziro Inès yidondore abatwumviriza. Inès Raguel. Mahoro bakunzi ba BI TV ndaryohewe kuyaga namwe kuronka umwanya wo kuyaga namwe ni rya mbere kandi nizere ko nzogaruka kandi mwabyumvise tuzokwama turi kumwe sino ni bon meze neza urakomeye ndashima uraberewe usa neza ninde yagusizeye Jerisi ndiko ndavyiga basi kugira ndabe ko batazora basubira kuza baranja amahera wise uzo gusikirwa n'undi muntu nibaze ko je kuri je mbona ari vyiza cyane gose nabajya bandi baraza kuvuga ingene bimeze. Okay, so umuntu ariko arakuraba umenga urashwashwanutse cyane bitandukanye n'andi ma interview nagenda bona bon ama interview ukora muri iyi minsi payizo wakoranye nanje nagenda bona kera umenga nyene wari umuntu nyene ufise amasoni ariko ubunye ni bon hahindutse iki? Bon, ngira ni bankera none ko nari muto ya ni imyaka donc. Ba en fait ni kumenyera akazi kubera ko avant vraiment nawe ubunyene umuntu ugitangura kugira ati urikurira bahajya utegereza kumva nawe amasoni ariko kumenyera kamera urumva navyo nyene urumva bisaba nyene uburambe. Okay. Ari rya mbere tukwakiriye je ndashaka rero ko tumumenye Inès ari abantu peut-être bagize amahirwe yo kumenya vyinshi kuri wewe hariho nabandi batararonka ayo mahirwe yo kukumenya neza vyimbitse utubwire Inès Raguel ninde avant yuko aba umunyamuziki turashaka kumenya neza ninde Inès Raguel. Inès Raguel ni umukobwa wa mbere muri famille donc uri imfura hama babana en fait ndi imfura mu bana batanu mugabo kwa mama ariko kwa papa kwa papa ndi wa kabiri donc hari abandi bari munsi nyene benshi rero aba papa ico ni kibazo cy'aba PRG marura donc ntuzi n'igiti kiri cy'abumvuga none nubo akiba nubo haracari mw'abandi rumva sinzi programme ziwe ngira nzoba sinzi ntavyonze. Okay, so Inès none birakuryohera entre ngiye nivyiza kugira abumvukana benshi abavukana benshi wewe ntubimwidogera ntumuntu ntangorane nimwe ntaco bigutwaye iyo nindi dosiye tubiyoze gusa nyene umuntu abo muvukana bahari ni sawa biraryoshe gusa hari ikindi kintu kiba gihari nyene kiri out yo kuvuga ngo abo bantu bavutse oya ikoze n'ibyo kubarangira ni sawa je n'ibindi bintu birebire kandi so nta Inès izina giwe ni yera Inès Raguel ni giwe buririnzi ni haye Inès aba mu Buyenzi navukiye Bujumbura hama ndasize biochimie donc uri muri génération fondamentale douane mugabo nyene je ndabiheba muri université oya nize amashure
afite hari amashuri obere yo muri East Africa gusa amashuri wize ushobora kwiga ibintu bya douane byose yani gisata ca douane byose uzi bijanye n'ibya douane oya no amashuri East Africa East Africa ni international rero amashuri si bose bayamenya urumva amashuri arahari ni menshi okay hama sarara hari nibampaye amere yo kubagira kwibidisi nakibazo yego hama Inès muri msikaze w'umurundi ayego okay warakuze waravutse donc wavuze ko wanavutse uri umwana umwe sivyo Inès Raguel yari umukubaganye cyangwa yaratekereje sana Yesu je nari ntekereje gose nari mpoze sana ubwa mbere wavuga gute wari ufite ijwi ringana gute kera wiyibuka wewe oya nyene Jamye ari iryo nyene gusa nyene sinavuga je ngiye kuvuga vuba muri no myaka ani nyene uri kurambaze nka nyene nivyo nayo je sinavuga vraiment naho nakora ibya karaoke naheza kuririmba asubira kwica nari mwiwetse vraiment gusa ndabishima ko ubu mugabo urumva hari ikintu cyagiye kirahinduka yego okay none bumaze ku donc watubwiye turiko turagerageza kuvuga ku buzima duhere mu buzima busanzwe amatuze kuja muri vie professionnelle watubwiye yuko papa rafise abandi bana est-ce que nakubajije neza utambeshe est-ce que ça te dérange pas canke kuri wewe nta kintu byica muri wewe bafise abana nta na kimwe byica mugabo hari ibindi bintu atari ivyo kuko wambajije kote y'abana wowe kwa nk'umwana basi kuri umuvukanye wa okay basi kuri kote mu papa basi kuri papa en fait jewe ikibazo ca le fait yuko habaye divorce hagati ya mama na papa ni ikintu cambabaje cyane wari ufite imyaka ingahe ine turashaka ko ego urashaka kubimenya none ushaka kuzagoheza ikiganiro duhaba duteba oya ni duteba turabivuga juste brièvement novuga yuko bahebanye bahebanye bare basanzwe batabanye neza rero novuga induru zabo nari ndazizi niga primaire mu wa kabiri ni kuvuga narabonye akaparti gatoya babanye neza ariko nabonye parti nini babanye nabi ibintu byo kuwe ibintu by'imishwano kugwana gukubita mama ibintu nk'ibyo ibintu ko ndakubwira basi je nari miwetse sana basi narabibona nta kimwe nagira rero urumva byaca byarakukomeneta kuruka guma unumye yes bon narabaye en fait si le fait yuko kujya kuntu kutavuga ni si byiza rero urumva nabibona kandi si byiza ibintu umwana bibona kiri muto wotumubona basi ibintu bibi ukuze kuko ukuze uvuga ati uramenya no kuko icyakureze ni cyiza ariko icyakureze kiba ari kibi naho ubuzima bwawe ucuguma uhura n'ibintu bikugora cyane kubera ko uba ufite ikintu kimiyora côté noir nyene nacho fikete vyica none wewe kuri wewe na vie donc yo kuja mu ma relation amoureuse nibiki muri ivyo kuba warabonye yuko iyo makimbiranire ari hagati y'abavyeyi ugabikurariramo nacho fikete vyica cyane mbona gasino badagenda bivuga ko ivyo bintu gusa ico nzi si ikintu ciza kandi ikintu cyanyishe gose cyaranyishe cyane ku buryo ntakunda no kubivuga cyane kubera ko mbabarira nabyo narinzi mugabo sois forte nyene kandi nibaza yuko mugabo ni ifo kuzura bivuga kugira ngo bizohere je crois que hataragera yuko ndabivuga sindi ready gusa barabimenya gusa nyene kuvuga ikintu caba kuvuga hariho umwanya utaba wumva kutari ready kuvuga ikintu cakubabaje ariko ugiye kuraba novuga basi muri make ko cyanyikiye ibintu byinshi gusa n'akandi carangize strong rero ibintu byose bihari kugira bitwigishe bon nibaza yuko nk'imfura byaca bikugora ingene peut-être batoya bawe wogerageza kubakingira ivyo bibazo byose kuko urumva niba vyaragukomeretsa wowe witwa ko ari ukuze kubasumba wewe batoya bawe bo urumva vyaba ari bigoye gose so reka tuvuge ku by'umuziki sivyo yine Inès arakuze aratanguye amashuri arize amashuri donc uja kwiga biochimie kubera ki biochimie d'abord barakoheanse canke vyagenze gute bon en fait mama wanje n'umwigisha arabiza abigisha nabo urumva umwana we wategerezwa kuba tutegerezwa kuba karorero kare naravye kiganiro wakoze utanga ngo kubera ngo mathematiquement ngo nibi
ngo muri shimi ngo niyo warabitora cyane mu ishuri ya narakunda igisata ca biochimie kubera ko ni ikintu gituma ni cigwa gituma ubwenge bwawe bwukuruka cyane mu nzira zose ushaka donc biharura abandi bakobwa by'abakora yaririmba ari mu buzima bwa gute bitari byo byose oyaje ibi biharuro biroshe biraryoshye none yine vya sérieux nk'ubu unye nk'ibiharuro wize bimwe vya trigonometrie byande wobona vyari bikenewe ko donc tubandanya tuvyiga nko mu buzima hari ikintu bimaze kugufasha birakenewe kubera vyama en fait science vyama dérivé vyama ki science si mathématique gusa science ni iki science ni kwiga inkomoko y'ikintu kandi bijya navyo biratuma uba meilleur mu mutwe bituma no mu buzima en fait ico wize tuvuga experience ufise muri biochimie cyangwa muri chimie physique maths no mu buzima busanzwe usanga n'ibintu nkora ndabishiramwe ibiharuro numva usanga ubuzima bugoye gose oya ni wabugoye ibintu byose kuba attentionné ni ikintu ciza apana kuba wa muntu ndageze ifo kwanza guharura ico kintu ndagikoze kubera iki kinshikana kuki kore kindagikoze ndakiretse naho ndakiretse noho mbiki ico kintu ndakironse eske ico kintu kirakenewe ko ndakironka ni nagikora biragutuma wiyumvira ibintu biragutuma wiyumvira gusa ubuzima bwo kwiyumvira sigi okay ine urakuze rero sivyo hanyuma ratanguye kuririmba narumvise waratanguriye mu donc muri chorale mu nyuma uraja gukora amakaraoke niki mugabo nigihe karaoke ya mbere yakuryoheye gusumba izindi wakoze ukavuga uti jenga hanamaza abantu waririmbye niyihe ndirimbo hari ibintu tutibagira ine oya je gusa ndiko ndakora karaoke ndiko ndaririmba naba numva ko ndiko ndakora ikintu ciza iki produit yose nakora naba numva ko ari nziza kuko mu kuririmba tudabo haba harimo n'umunezero wanje cambere na mbere umunezero wanje uburimwo ko sinoja gukora ikintu ntanezereza hama ico nakora vraiment abantu barabikunda kora cyane deja nari rero hari presque nyinshi gusa nyinshi za Celine Dion kubera ko lofeti yuko narifise capacité yo gushobora indirimbo za Celine Dion n'indirimbo za Simi n'indirimbo za z'abahindi so urumva kenshi abantu babikunda kubera ko baba bavuga ati ni indirimbo z'abantu bo hejuru cyane rero bace bavuga ati ko batangara wawe yabishoboye ikintu rero urumva je natanga ikiri muri jewe ikintu nkunda rero abantu bagikunze urumva byarantangaze kandi byarangyohera uraririmbye uragize mu makaraoke hanyuma mu nyuma uratangura kuririmba indirimbo ziwawe wahereye ku ma featuring indirimbo ya mbere wasohoye yari featuring indirimbo ya mbere yitwa Intahe yavuga ku bintu twari twahereyeko c'était en français yari full French yari mu gifaransa nyene feedback donc kuri wewe wanyanditse sinabwo atangwa n'ivya karaoke je natangure muri studio sinatangura yanditse hanyuma nagiye muri studio natangure muri studio je karaoke nagiyemwo après gusohora iyo ndirimbo après ndaje muri karaoke yavuga ibiki Enfin izole yavuga le fait yuko umwana yavutse papa we akagenda kubaka n'umukenyezi wundi nyina we nawe bigashika agafata decision akaja ku wundi umva ni enfin izole le fait yuko bari hagati na hagati wewe nivyo naririmbye ushuja muri studio urayitwa yagobara Ariasaro umukobwa yandihiye studio yitwa Esperance twakorana ico gihe niwe nuvuga yuko yanyinjije muri kuvuga ati ndinjiye muri industry y'umuziki kora ko nta sinzi aho nohera hari mu mwaka uyu hari mu mpera za 2018 mu kwezi kwa 10 haraciye igihe rero ukiri no kwishuri urumva secondaire ntiwari bwahera ndabisema hama urayiririmba donc mu nyuma uragenda muri ntuze none feedback afati naragiye mu radio atandukanye gusa urabizi yuko umuntu umuririmbyi akiri hasi urasohoye uko nyene hamurage muri studio ati umwana aririmba kunuku nivyo nararonse feedback iki
gusa ntizari nyinshi kubera ko byitwa ko nari hasi kandi indirimbo yari muri gifaransa gusa nararonka ibiganiro nyene by'igifaransa kuri kurajya amaradiyo nderagukura radio RFM n'ivyo rero nca ndavuga ati no sinogumugureka kuko urabona umuntu kuguma sohora indirimbo iki niki kubera ko indirimbo hari kugira usohora indirimbo hari ama processes menshi kugira uyubakire neza iyo ndirimbo yo kwakirwa n'abandi beze gute cyangwa reka nje mu makaraoke uwo mukobwa yashaka ko nje muri karaoke mugabo jewe kora nyine narihaye pen yumva ati reka nje ni risk natanguriye kuririmba hage kuri Safi Beach hari kumene kuwa Mungu na Samedi haba hari shows bakaririmba bagatamba bakagira ama comedy je rero naragenda nkaririmba nk'indirimbo zibiri barampa kavamira yari menshi cyane ndi kwishuri nanje kandi waba ari n'amafi nganye nyine mu buyenzi naragenda n'amaguru n'abantu zenye yaragikora ama bajaje no nagenda n'amaguru tu ntambuka bwebwe none ukiri muto y'ubufise energy nyinshi harano ubona ko hatagoye gutambukura tambukanye twaragenda n'amaguru twarataha n'amaguru haba hari hafi nyene ko turatera inkuru n'abandi mama nyene yabaronse nyene akantu nyene nawe kurana byarangiye nkavuga ati ndarusa amahereke ngene ndamwereke mama ko narusa amahereke ntibaze ngo nagiye kuyerera rero aho rero mugabo urumva wabanye na mama wawe waciye kumana na mama wawe nabo bamaze gutandukana na mama niwe yandeze hama uratangura donc uraririmbye kuri Safi Beach mu nyumura kura ndaja muri kwa mungagara sinatevye mungagara nta indwi zingahe bacu barantwara muri ville kwa ntiba nta nukwezi na hamaze cyandara muri Peace and Love ivyo rero navyo turahindagura en fait uraraba en fait kwanza deja nta muntu aba gufi nta band ufise kuko band zose nagenda ko sinemera kuja muri band ariko muri Peace and Love niho neme kora navuze ati reka nje muri Peace and Love kuko niyo band yari ikomeye cyane amakubivamwo twarakoze muri Peace and Love ndakora nyene abajournaliste bakaza baraza barambaza nyene iki ndavuga why not kwanza muri Peace and Love sinavuye comme tel sibaza ngo naravuye nababwiye ati je kora ndi kwishuri ndi mu ishuri ryanyu kandi ndavyibuka ivyo nawe reka kora nabakure kora ko mama byarashitse turimuka turaja mu gatunguru tuvuye mu buyenzi kwera sinashaka ibintu by'amaruru nyene hariya ikidabateka tugende mu gatunguru kora rero amaze kuba nkora muri Peace and Love ndaho barahemba neza kandi nakazi kaba kari permanent vendredi samedi dimanche wategezwa kuronka amafaranga rero turimuka hariya cyambona nyene ko birangora scientifique biochimie kwirirwa ku ishuri ku kazi ku mugoroba vraiment gusa narabikoze gusa nyene urabona ko ndi terminale nyene urumva bisaba effort nyinshi physique yo muri terminale iragoye cyane urumva cyane gusumba umuvuga mathematique nyene ndavuga ati okay reka ngire ndeke kwanza mpagarike kugira ishuri rihere kwanza Peace and Love barambwira ati nta kibazo wegenda hamuzogaruka donc donc uragenda mugabo ntiwagarutse urumva afite naciye ngira plan ndavuga ati no je sishobora kuguma nicaye naho ndiko ndiga ubu nsifise karaoke reka ndabikindi kintu nkora tangura kwandika indirimbo chanja mu covers byo byarakorohera cover zari zoroshe mvuye ku ishuri ndaca muri studio ndaca muri studio hari icyo cyakufashije none muri career cyane gose kubera ko yarambustinze yaratumye menyekana cyane kubera ko ni indirimbo ubukora y'umuntu azwi rero mugihe wowe isubiramwo ugira mu makanda yiwe rero urumva ucuronka abantu benshi yuronse umuntu donc ukamusubiramo neza bikagenda neza birakira hama mu nyuma turakubonye urasohoranye indirimbo donc bwa mbere mu ma featuring wagiye urakora ya mbere yari ya Alvin na mu nyuma ya cheese en fait ya mbere collaboration ya mbere nakoze ya Alvin Smith hama hacakurikira my story hacakurikira ya Lino Gito ya Lino G hama havuye ya Lino G hacakurikira ya Kiriku ya my story havuye my story hama tukorana na Tizo Slay okay muri abo bose uri kuravyumva nabantu bari bafise undi yitwa T-Joy hama uwundi MV
hama kingorongoro c'est nyinshi ufite nyinshi iki wahisemo kugenda urakora ama featuring cyane n'ubundi mu artiste mugenzi wawe agusavye akavuga ati iyi ndirimbo ikwiranye n'ijwi giwawe kameme nawe ntiwokwanga kandi wumvise produit wayo yumvise kwigisha nawe ntiworeka kuyikora donc no kuvuga yuko nk'ubu muririmbyi aca kugusaba aba yabonye ko naho yoba kiri umu underground wo mwemerera nko oya biravana erega biravana donc hari aba underground aba upcoming Sikubango ni mu upcoming deja bafise ikintu ciwe akunda wowe urabanza ukaraba eske umu upcoming situation yiwe identité yiwe eske iyo ndirimbo imeze gute urabona ko iyo ndirimbo neza izomushikana ahantu cyabera eske nawe iyo ndirimbo urafise ubushobozi bwo kuyishikana ahantu eske indirimbo ni wayikora izozana produit imeze gute eske umuririmbyi ameze gute afise vision za gute donc ibyo bintu byose ni ibintu byishura abakuriwe ya sino nta bantu boduha amakolabo nanje rero nani ndiyumvira donc no kuvuga ko abo bandi bose mwakoranye nibo baba bakurondeye naho baba bagize barakurondera bakavuga bati dushaka gukorana nawe wowe umaze kubona uwa mbere nka Alvin aje kugusaba collab wavyakiriye gute cyo naririmba karaoke je vyarangiye ico gihe yiga mu amashuri yage nyene mu birenzi amashuri ya islamique ico gihe yari terminale achavuga ati we petit kwa talent nataka tufanyage nyimbo moya hivi ya mu buterere amareje nanje ibintu nikundira ndabanguka uracuranya turaregistra turandika n'ivyo hanyuma mu nyuma warakoze yo love reka mvugiyo kubera yuko mwari en couple ndavuye bigenze kubera yuko imyaka ibaye myinshi twavuye twiteze turabe yuko hari yo love nayikoze 2021 kuvuga ko ya 3 ans déjà kandi siyo yandondeye mu bisanzwe manager wayo ni yari yandondeye kandi nta rukundo twagiyemo twigeze tuja muri yanku kwa kino ne mwabi donc ko murabesha abafana banyu hari ikiganiro mwakoze muvuga ko muri kumwe oya ugenda usubiremwe neza ubirabe amaso yawe gutwo kumvirize neza abo gusa abantu barazi gituma abantu benshi bibajije ko twakundanye kora ni rya mbere bari bambonye muri video basi nyene actinga nk'umuntu ibintu by'urukundo kuko ugiye kuraba video nakoze na Linoji yari y'ubuzima video nakoze na Ntuzenya na Alvin yari yo kwankana kandi ugiye kuraba mu bya cover naboneka naromwana kandi hari ibintu nawe ariko urambwira nawe bisa amasoni n'ukuri vraiment Ntuzenya Gael niwe yaguma mbaza ngo Inès none ko ufise amasoni urayatelecharge ngo mugati none warakije kiganiro mwakoranye na Just Gael muri kumwe na Ntuzenya na Tizo nyene uri sûr ko mutavuze ko musohokana royal ariko arakubaza avuga ati mwebwe murasohokana donc akubaza ati none wewe wamukunze kubera amafaranga nawe akavuga ati uyu muntu bazomufunga vugije ukuri utagusona muri kiganiro gusa ico nzi afite kubera ko ijya ndirimbo yarimwe amajambo meza nyene y'urukundo kandi ni ryambere jewe bari bambwira ati wowe wirekuye ngo kumbura na masterland kuri Facebook kuri ijya ndirimbo gisohoka yavuze ati sinari ko Inès azi ko acting uko bavuga ndi timide meme n'ijya ndirimbo yantuze ya Malo bambwiye ati Inès jewe kora je tusanze dukorana na Tizo muri twari dusanzwe dukorana muri management gusubu ntugikorana twasitanze dukorana muri management kuri Gamaro yavuze ati Inès ni wowe nyene wakoze iyi video uko sintwaye tuzi yuko za kwirekura uko se bati nakazi donc no kuvuga yuko ntimwigeze musohokana oya nitwize dusohokana na Tizo ya twarakoranye gusa twarabaye muri label yemwe nawe yitwa A Music okay umaze kuja mu Ntuzenya donc umaze kuronka mu management angahe kuva utanguye gukora umuziki niyo nyene kweri uracayirimwo canke wayivuye kubera wayivuye mu ryari muri après Malo kweri kinone wayivuye afite hari ibintu bitumvikanye ko kandi urumva nabo objectif yabo ni guteza imbere
mu artiste rero mu gihe baba babona ko bashikanye tashe ziwa bashikanye amatashi yiwabo aho bageza yego donc baca bakureka ukagenda hanze cyane ni wowe udeside ukavuga hari ibintu tutumvikanye ko kandi si bibi kandi twagize neza hana kimwe ni ibintu tutumvikanye ko bijanye n'amasezerano byo tuma tutabandanya gukorana nabo kandi sikunabi niko neza nyinshi cyane kandi ivyo bintu nibishobotse navyo nyene bikagenda neza turashobora gukorana kandi canke ibindi nta nakimwe no kuvuga yuko nta mishwano yahatari habaye nta mishwano ihari ariko urabona ko hari ico bagufashije kamwe ego kirahari byatumye kwanza nkuraje ubwanje nahora umuziki niki ukungere ntereza kuwukora eske umuziki ushobora gupambana gute nk'umu artiste kuva watanguriye gukora naho ugeze ubu nirihe tandukaniro à part la timidité wari timide à part nikihe kintu ubona utije naravuye hangeza timidité ntirahera buke shaho ubunye urarenze uriko jengerageje kuraba uko nagiye je natombene nanye ndiyumvira none turakorana gute umuntu atavuga aguma yirabira hasi D'accord. So itandukaniro nyabivuze naratahuye umuziki ni gute no mwokora ko urabizi uri kurakora ko nari muto ndi umwana kameme ibintu byose byambera bishasha bavyumva kandi urumva deja ugitangura utegerezwa kuba ubona ibintu ko ari bishasha nyene ariko mu gihe uba wakuze okay aha nzohaba uku aha nzohagenda uku ibi nzobikora uku uyu nzomvugisha uku urumva ni ibintu nk'ivyo ego okay donc no kuvuga ko kuri wewe ni urabona ko mugabo hari icahindutse kirahari kandi kinini urumva kiragoye no gusigura kandi ni kinini unandavye urabona ko hari icahindutse nyene ubunye wateye uba mwiza cyane kandi na timidité yaraheze so hari ibintu bimaze imisi bivugwa byo kuri snap warabimenye ntabyo namba se babanza kubisigura twacha turaranga ntabyo nzi vraiment reka tu donc ni nama compte ba créer no umuntu ya créer compte avuga kugira ngo abantu ngo bakorewe amagenre bamaze kuba victime y'ibintu ko bugasanga nk'umukoresha wawe yaragufashe ku ngufu canke yaragizene uri kwera azwi kwera amenyekana cyane ugatinya kubivuga canke ukavuga uti ntavyo novuga baca barakriye compte kugira baze barashira kwa ayo makuru donc aho bagiye barahevera amakuru bamwe bavuga ko ari yana y'abandi ataribo navyo juste ico kibazo nagomba kubaza nk'abantu muri entertainment baravuga ko hagoye kuba cyane we ni kihe kintu cakugoye kubamo cyane gose jewe iki kintu vraiment jewe nivyangoye kubera ko igihe nari muri music nari nzi ico ngiye gukora urabona tuvuge nk'ubuje igihe nari muri music igihe nari nkiri muto nagenda nakura hari ibintu afite bijya kenshi bikunze kuba ku muntu abijamwo akacaja muri nivyo mu bintu bitamuzanye no kuvuga tabazi vyarimo araza akavuga ati abamuhamagaye barajana ibintu nk'ibyo je nanje nari umuntu basi kujya kunari miwete lofite yuko nari miwete nari umuntu nkunda kwiyumvira ibintu byiwanje ubuzima bwiwanje eske biza kugenda gute bizogenda gute donc wari ouverte nararirimba hari abantu batinya kuza no kukuvugisha yego vraiment jewe hari n'undi munsi uraho nari mfise anniversaire nyene ko abagenzi banje bo kushuri bari bacikunda rero abo bantu baca baza barabona mvuye kuri stage nkagenda nicari wawe abo bantu baca baramamagara arambwira ati none ngo Inès ngo mupfaniki ko Inès kuva namubona nyerebwa kuri stage yava kuririmba asubira kwicara na telefone no wacha wicara haje inyuma gaca witorera ka telefone ka ego urumva rero we kuri wowe nta kintu na kimwe byigeze bikwira ngorane urahurira cyane kubera ko hari ibintu hari ibintu akenshi ingorane zikunda kuba hajya ahantu usanga babaha amamap ati ngo tugende après akazi tugire ibi rero je urumva nabamvuga ati je ndiruhiye deja nari nkiri muto nari kwishuri nabandushe n'ivyishure mejeje akazi nyene sije ndabona ndahejeje mugabo ubu unye basi ubu unye warahejeje warakuze nabihari waragizene kandi ubu unye uri kurakura uriko donc nibaza ko
yuko uramaze donc ama map araboneka ibiki nanje nabajije ko ubunye kandi ubunye uri kuramenyekana cyane gusumba kiriya gihe kandi ufise n'ama contact menshi y'abantu nibaza ko gusumba kiriya gihe mate ziboneka je nta kibazo n'ukuri kuko ikibazo rega ni ucitera ubu ufise ubwenge ubu ubibona kuko intention z'umuntu uzibona ubuzizi rero nta kibazo na kimwe ni wowe ufise shwa ya ukiri muto sava ndabitahura ya ariko ukuze ni wewe ufise shwa y'ubuzima bw'iwawe okay lele mbidata nawe yaje mu gute mbidata byavuye yuko kujya kuntu abasare bashobora kuba baririmbyi bashobora kuba baganira ibyo kuririmba asanga haravuye mwati ariko shanda afise akaririmbo shaka kubera we uzokumviriza ibintu nk'ibyo niho yavukiye mama donc yaraje arakupropose arakubwira oya no nije navuze ati yo tuzokorana akaririmbo je ndafise uturirimbo cyangwa ati je ndafise akaririmbo kagaswahili kwe nanditse mugabo ndumva nyene ko kutoka ndavyijwigi wawe nanje nironkeye collabo umwana ntanka vrema kane simsinata we ntuvyinata kandi urabona yuko donc feedback ya 9 jours iyo ndirimbo isohotse donc biko turabona nyene bintu Imana ishimwe ko abarundi twaramenye gukoresha imbuga turabivyaza umusaruro donc wewe feedback ni gute commentaire utari witeze umaze kubona ni nukuri je sinari niteze yuko barikunda indirimbo y'igiswahili ahubwo barayikunze cyane gose kandi je vraiment byarankoze ku mutima ndabakunda cyane nukuri indirimbo y'igiswahili mu Burundi nukuri ni bon kandi ni vyiza ko urumva na East Africa ikitumenya ego indirimbo ufise ukunda cyane gose ni indirimbo nkunda cyane ndakunda malo presque zose ndazikunda ego mugabo hari igisumbi kinde mugabo nakumwe zose uba waziko uraziya biba bigoye mugabo kwa kiranswa hari igihe uba ufise indirimbo bivanye na inspiration ngene wayanditse ibiki nibiki ukavuga uti indirimbo vraiment ziruta zose wewe niye Malo wayimbwiye swati reka naco tugenda handi umuririmbyi w'umurundi artiste w'umurundi muri proche cyane nini artiste w'umurundi turi proche umuntu aragira mu kazi kariko kose uragira mu mugenzi uragira umuntu muri proche ni benshi muri basi babiri hariho Tizo hariho n'abandi hariho na mbidata barahari kandi ni benshi kandi urumva nibo muri proche cyane aparerega kuba proche basi wa wundi ine ushaka kugira ikibazo ukabwira muganira apa yuko ari musangiye akazi akaba ari inshuti yawe donc ushobora mu confident cyangwa umuntu nyene barahari nabavutse okay umunyamahanga umuririmbyi w'umunyamahanga mumaze kuba mu contact mukavugana canke wifuza gukorana mukavugana agatanga commentaire nko kugikorwa cye wawe ninde utari witeze ni Dudi Sax ya abandi nabo n'abaririmbyi nyene bo bataramenyekana cyane muri Tanzania abo maze gukorera amakava bose hari uho kubera babara bari bakomeye hari wigeze akira commentaire gusa nyene kubera ko nari mfise indirimbo yantuzenya sinabonanye nawe sino yari ready ko tubonana gusa nuko jewe naciye mbura ufati nagiye muri Tanzania visa yandicira hera n'ingoga cyamba ngombwa ko ntahakora ko yari yagiye muri Congo gukora indirimbo y'umukongole bakoranye ya ela mawikile yewe yarari urumva nanje nagiyeyo ntazi ko yagiye muri Congo rero gusa nyene yaragarutse pour kugira tubonane shitse mu Burundi ngo rero ngo tubona acara kubwira ndambwira ati je namaze gushika mu Burundi nakundi nyene mugabo urumva mugabo kameme hari akalian ya mona muvugana ya abantu tukunda kuvugana n'aba journaliste bari okay ine twa Jensen tuzosubira ngira tuzosubira tuyage ndabona ibiyago ni byinshi cyane ko twahava turaranga je vous aime none ririmba gatoya kugira ngo base udukorera akantu none ndirimbe gute ndirimbo ushaka yose tuyiwawe
fadhili wa moyo, wewe si wa ovyo, unaniweza mashallah, umenikaza mpaka nikakazika. Busu tamu raha tele, toa pazia za ndani, asali yako shusha mwiko, taratibu siba unaiona iyo kote, ukiridhika sama nayo usiende mbali dia, utaupoza moyo wangu mimi. Oh my darling, our life solution ni kwitu wangu papio, usiku despacito ba kila mi boy. Thank you. Mumfashe n'abari nyuma ya kamera kira Antka vrema iritwi uyu mwana Renz azona bica sivyo none uzona twita mu bisanzwe. Ine franchement office twikiza katwi gatowe sense ko umuntu afise akatwi gatoya cyane ashobora kugira nawe urayifise gute? Bon nanje umunsi nogira nk'ivyo vyo none umenya ko ari irimba gatoya. Yes yo mu rusengero gusa, yo mu rusengero. Kamera boca bakupa usenga he mu bakatolika? Hariteka natewe. Ine wakoze cyane gose, ndakushimiye cyane. Ndabashimiye. Uzogaruke, hariho ikiganiro kiba kuri TV wacitwa Music Debate, bakora cyane ku by'umuziki. Nibaza ko wewe arazi umuziki cyane gose kunsumvye uwo muntu akoresha kiganiro, we nibaza ko muzoganira byimbitse. Je nari ko durashaka kumumenya Inès, nizere ko n'ubundi musi nzogutumira tukaganira. Merci beaucoup BI TV. Ndagiye tuzosubira kandi ndumva hari ibintu byinshi. Hari ibintu byinshi uzozuraza dukorera muri ville, ni hafi uciye hajya ukaca twahabonye. Nizere ko utazozimira. Dushimira abatwumvirije mwese, nibaza yuko Inès yobabwira ama platforms yiwe ku buryo uwo batari yabonesha yoshobora kubibona akazogenda kiyabonesha karaba ibikorwa byiwe. Inès muramusanga kuri Instagram, Facebook, YouTube, Thread, Twitter, TikTok, nka Inès Raguel, Spotify, Boomplay, Deezer, Apple, yene vyanda kose na TikTok vyose Inès Raguel. Kandi ndabasaba mugende kuraba indirimbo yanje ya Lele video, baramwa mukoze musige ko commentaire na share ku bandi kugira tubandanye turyoherwa, tubandanye tutezanya imbere dushikana igihugu cacu. N'ibindi bintu branding, mu brand ambassador burya ego muri Castella ya Castella, ni brand ambassador Castella mu ndabibutsa kuguruza konti ya Castella. Castella ni societe yo kwibukira. Oi, Castella ni societe ijeje ihanahana y'amafaranga biciye ku telefone ngendanwa. Castella na carte sim gita igira. Castella ikorana n'ama carte sim yose ngaha mu Burundi. Castella mu bisanzwe kode yayo ni akanyenyeri 129 akadirisha. Okay, karibu cyane. Mwavyumvise mwese, nta gikorwa na kimwe kurategura gukora vuba? Kirahari vraiment n'ukuri. Oh my god, kirahari. Ngo mubimenye nzi bamenyesha. Naye nzi kubwira ko ari ibintu bya vuba cyane. Gusa hari ikintu ngira ndabasabe baze baramamati ama challenge kuri TikTok vraiment Barundi. Please. Abantu mukora ama challenge. You guys please. Bakene ama challenge ya Lele vraiment ndabakeneye kuri TikTok muzombingira ama challenge ya Lele. Okay. Yeah, thank you. Mwakoze rero nibaza ko vyikwije, nizere ko mwaryohewe n'ivyacu. Hama namwe naho ukaba waravye ikiganiro pour la première fois ukamukunda Inès Raguel utari yabonesha kuri TV yacu, nawe ni wiyaboneshe hama uzuraronka ama emission, uronke n'ibindi bintu dukora byinshi bitandukanye ubibone. Turabashimiye cyane gose, umukama Imana bane namwe abe mu byanyu no mu banyu. Ine bye. Bye bye. Bye.